Siniteqilaaq. Aap. Kaskitsilik tassaavoq Aputsiaq. Piitaq utaqqilaariarlugu. Piitaq. Nukappiaqqat 13, 14 ukiullit pingasut. Andreas Isaksen, Aputsiaq Broberg, Sivert Corneliussenilu. Ja, takuneqarsinnaasutut Piitaq. Naatsumik parrukkamik aamma taakkua ingerlalluavipput. Ilimanarpoq aamma una takisuumik parrunnermi aamma taamatut ingerlalluarumaartut. Nalunngilaat siullermeeramik naatsumik qanoq angusaqarsimallutik. Tassa misilereerpaat ilaa. Misilereerpaat. Aqqutaat, suu. Piareerput. Piareerluinnaratta kisitsilappunga, ingerlaarluarisi. Fem, fire, tre, to, en. Aallarniaritsi! Ii, assut! Aallarput. 13, 14, nukappiaqqat 13, 14 ukiullit. Taakkuuvoq tassami unitsitaqqiaq malillugu ingerlaassapput. Nuunnguamut Puttaqap uiarlugu hotelip ataanut Puttaqap aamma uiartussaallugu. Tassa massakkut inissisimanerat Aputsiaq Broberg siulliulaarpoq. Ja, ikioriartorpa? Aap, una aallartuni pingajuat ikioriartorneqarpoq. Sivert Corneliussen aallarnermini arlaannik. Takuneqarsinnaasutut Sivert Corneliussen. Akuilisani kitingaaqqaarpa? Aap. Pikkori. Aallariarnermini immaqa. Tassa taanna akuilisap pinngitsoornani ikkuusimagussaq kitigaarsimajussaaq, kitigaarsimanngippat atuuttussaatinneqartussaannginnami massakkut. Malugigamikku iluarsivaat katattuulaarsimanerporluunniit aallariarnermini. Tassa Aputsiarlu, Aputsiaq Brobergilu Andreas Isaksenilu naligiikannerput. Massakkut Sivert Corneliussen. Unammeqatimi tungaanut ingerlarujoorpoq. Aajukua naligiingaaramik siulliit. Andreas Isaksen. Taavalu Aputsiaq Broberg. Andreas Isaksen. Pakkutaqaraluarluni innarlugivallaarnagit siullinngorpoq. Tungaatiginnguani manippaa ima Aputsiaq Broberg Ilulissat. Tassa ukua 13, 14 ukiullit nukappiaqqat apuuppata 15-inik qummut arnat, 15-inik qummut ukiullit arnat aallakaassapput, aallakaassuugut. Tuukkaannanniittut arnat 20, 34 ukiullit taakkua immikkut aallartinneqarumaarput. Taamaammat 15-inik qummut arnat Andreas Isaksen qaqortoq. Apuuppata uku siualaannguarluni tunuani malinnaavoq. Aputsiaq Broberg Ilulissat. Sepsia Olsen Sisimiut. 15-inik 17-inik ukiulinni. Sikkerninnguaq Kortsen Ilulissat. Pakkutaq Egede Nuuk. Ria Josefsen Nuuk. Taamatullu 18-ini 19-ini ukiullit Naja Jakobsen, Qaqortoq. Aammalu 35-ni 49 ukiullit Nukannguaq Johansen, Ilulissat. Sofia Rosa Jakobsen, Qaqortoq. Pia Andreas Isaksen. Pia Sørensen, malittumik siuarneruna. Paninnguaq Olsvig, Nuuk. Arriit siuarartorpoq. Sara Johansen, Ilulissat. Andreas Isaksen malitsigalugu Aputsiaq Broberg, Ilulissat. 59 ukiulinni Helena Johansen, Ilulissat, Johanna B. Taava 42, Sivert Corneliussen ingerlalluarpoq akulisanik iluarsalaarsimallugu. Taavalu taanna imaattoq Aputsiaq Broberg qaangerlugu. Siulleq Andreas Isaksen malerusaarpaa. Siulliup pakkutaq tani aamma iluagilaartissagai ilimanarpoq. 13, 14 ukiulinni taanna massakkut titartagaq malillugu ingerlalerpugut. Tassa Nuunnguarooq, Nuunnguamigooq imaattoq puttaqut uiariarlugu hotelip ataani puttaqut aamma uiarlugu apuuffissamullu ingerlassallutik. Massakkut takusinnaavarput Sivert Corneliussen siuttunngortoq. Malitsigalugu Andreas Isaksen, Qaqortoq. Pingajuatalu aamma ungasippallaanngilaa Aputsiaq, ai, Andreasi. Aputsiap Andreasi ungasinngilaa. Andreas imaattoq Sivert Corneliussen ilaminit siuariartornerulaarpoq suli. Soorlu una ilimanartoq aamma taamatut ingerlarusaaginassaguni suli siuarnerussasoq. Sivert Corneliussen. Suli siuartorusaarpoq. Ilani kalakkiartornerulaarlugit. Taama ingerlaannassaguni tassa pissaqartanngornissaa qularnarpallaanngilaq. Kisianni soorunami aamma qanoq pisoqariataarsinnaasarpoq. Taamatut ingerlaarnermi aamma tassa sungiusarsimanissaq aamma pingaaruteqartorujussuuvoq. Aammalu misilittagaqalaarneq aamma iluaqutaajartorujussuulluni. Nukappiaqqat 13-14 ukiullit Andreas Isaksen. Siulliuvoq Sivert Corneliussen tulleralugu Andreas Isaksen. Taavalu pingajuat Aputsiaq Broberg. Takusinnaagakku siorna angusani Sivert Corneliussen qulinit 12-inik ukiulinni peqataanikuuvoq taamani nummer 2-usimalluni. Taavalu ukua ilaat Aputsiaq, aamma Aputsiaq peqataasimavoq. Qulinit 12-inik ukiulinni. Taamani nummer 7-usimavoq. Umiatsiaq kanna motoriat tuussarpalukkami malli takkunnerani oqarpalulerput. Una angallateeraq Fatimaappoq. Mikisulu angallateeraq tuttaarpaluppoq. Isumagiartorpaat. Parrutut ukua kaajallalernissaq ungasiunnaarsimassavaat uani takusinnaagatsigit. Kaajalliffissaq siulleq. Nuunnguunngooq avataaniittoq. Nukappiaqqat 13-14 ukiullit. Iluliaqalersimagami isikkivia assitallussimavaat. Siallilertarlunilu, siallilaalertarlunilu. Aap. Pivoq. Qummut qiviarluni massakkut qaammaamilaarsugut aatsaannguaq sunaaffa sialuttaa takkutigalersoq qila qiviarlugu qulisimasoq tarrajuttoq. Sialussamik qaangiinnalersoruniarlugu takkukkami imatut pinngikkaluarpoq. Jens Amundsen, tassa Qaannat Kattuffianni ataqqinaammik ilaasortaavutit. Isiginnaartut uku immaanut taagunerusoq eqqarsaatigalugit qaannamik timersuuteqarneq qanga ilissi aallutilerpisiuk? Uanga aallutilerpara 90-imi. Taavalu taamani qaannioriarlunga misilittalerpara aallaqqaammut imatut pinngikkaluarakku imatorsuaq ima sammissallugu eqqarsaatigigakkit, kisiannili uanga 73-imili sammilernikuugakku qajaq piniutillu katersorlugit oqaluttuassartaat. Taamaariarmat Timutuugaluaq Poulsen. Poulsen kajumissaarisoq eqqaamavara taamanikkut nalunnginnakku Timutu. Imaat kajumissaarisoq ilannguteqqullunga akooqqullunga taava oqarfigivara taamanikkut kilisaami inut maskiinalaarsuullunga oqarfigivara nunamut piugama niuguma imaat aallutilerumaarlugu. Tassami ukua atuarnissaannut oqaluttuassartaat sammereerakkit taava Imaat. Qaanniorneq sammilerpara iluatsitsillunga taamanikkut imaat Jonas Møller imaat anaanakkunni kaffisoraartartoq atuliinnaq tusarnikuuarlugu aperigakku oqarfigaanga qajaq illuutaani tassa sanasoqarsinnaavoq, taamaattumik taamani aallartippara qaannerit. Pigaluttuinnarlugu meeqqakkat ilanngullugit pingasut sanaattarlugit alliartornani peroriartornerani qaanni sanasaqattaarlugit ukiut tamaasa sanaattarlugit taamatut ingerlattuumillutik tassa. Taakkua aamma nuannaralugu immassuk sanaattaqattaarnikuuakka qaannat unaat asallu ilaalu ilanngullugit. Taava massakkut manna tikippara tamanna sammerusaarlugu. Tassa uku tunitsinniittut siulliulluni ingerlasut tassaavoq Sivert Korneliussen Tiniteqilaaq, tassa uiareerpunngooq. Aappaattut Andreas Isaksen Qaqortumeersoq. Aappaattut tassa uiareerput. Nukappissat ingerlaarfigisaat takisuukasiuvoq aamma. Aap. Ilaa, suu. Suu. Ja. Uku nukappissat ingerlaarneranni tassa timuutut qanimut suleqatigilluarsimavat? Timuutut tassa taamani oqarnittut naapikkakku imaat oqarfiginikuuakku tassa aallukkumaarlugu tamatumuuna imaat qajaq sammillugu. Taamani tassa ingerlaterusaarpara. Manna tikillugu malinnaavunga qajartornerup ingerlannerani. Maluginiakkamma ilagivaat qaannat unammersuarneranni atatillugu peqataasut. Ilaqutariiaarpassuusarput, angajoqqaajusut qitornaat ilaatigut aamma ernutaat ilaa peqataarrattarput. Ilissimi ilaqutariit iluanni aamma taamaassimavisi? Uagut aamma tassa taamaappoq. Meeqqagut pingasut nukappiaqqat marluk niviarsiararlu. Taakku siullermik nukappiaqqat taavalu niviarsiarartaat Malina aamma taamatut animisuut imaat aallutilerpaa tassami isiginnaartoqartarami assigiinngitsullu allunaariaqattaarnernik imaat angerlarsimaffitsinni sanariarluta mikineraninngaanniit tiguisartillugit taanna aallupparput aamma. Qajartornagu kingorna imaat allunaariaqattaarneq. Tassa tapersersuilluarnissaq aamma pingaaruteqarpoq. Tassa taamaappoq. Maluginiartarpara tapersersorneqarluartut angajoqqaaminninngaanniit aammalu ilaminninngaanniit tapersersorneqartut tamakkuusarput tassa ima angusarissaartartut pitsaasumik ingerlasartut. Ja, maligassiorneqartut, ja. Tassa massakkut killiffissiulaassagutta. Nukappiaqqat 13-init 14 ukiullit unammisuni. Taamatut inissisimaannassagunik siuttuuvoq Sivert Korneliussen Tiniteqilaameersoq. Qaqortumeersoq aappaattut Andreas Isaksen pingajuulluni Aputsiaq Broberg. Ingerlaarfiat ungasiartukasiuvoq kisianni aallarnerminngaanniit Noahsummi kaajallattariaq saneqquteriarlugu qaaqqat tungaanut, qaaqqaninngaanniit tassa Nuunnguup tungaanut napparsimaviup ataa saneqqullugu apuuttussaapput. Tassa unammissutigineqartut sakkortusiartuinnavipput. Taakkua pereerpata tassa unammisussat 15-iniit uku arnat tullinnguuttut arlallit ataatsikkut aallartinneqartussaapput. Ullumikkut tuukkannanniuttut ukua arnat angutillu kingulliullutik aallartussaammata. Arnat tassa 15-iniit qummut ukiullit piareersimanissaat nalunaarutigineqarnikuuvoq. Uku titartakkat ingerlaarfissaat takusinnaasakka malillugit arnat ingerlaarfissaat marloriarneqassooq. Siva Korneliussen tiniteqilaa, uiagatsa kingulleq uiarpalippaa. Ja, tusaasinnaavoq Siva Korneliussen. Siallilerpoq, atagu takusinnaassavara assit. Siva Korneliussen. Uiarfissaq, uiarsimallugu. Napparsimmaviup tungaanut. Jens Erik. Sorluuna tullinnguussimasoq imaattoq Aputsiaq. Taamaappassippoq ungasiarami. Uku ingerlaartut ingerlaarnerisa nalaanni ippassaq naakkiarneqqortusaannarmik immaqa inernerit taakkartupallulaarsinnaavakka. Aap, ilaa. Yes. Tassa saaqqusersorneq sapaammut naammassiussanngorlugu ingerlanneqarmat ippassaq inernerit ima isikkoqarput. Niviarsiaq. Ja. Start nummer 41, Aputsiaq Broberg, aammalu start nummer 33, Andreas Isaksen. Uiagatsa kingulleq uiarpalippaat, naligiippalipput, pissanganaasa. Tassa naakkiarneqqortusaannarmi unamminermi inernerit saqqummiutilaassavakka niviarsiaq quliniit 12-inik ukiullit unammimmata pissartanngorpoq Arnavaaq Egede Qaqortumeersoq, toonngorluni Kakillarnaq Jakobsen Qaqortoq. Nukappiaqqat quliniit 12-inik ukiullit unammimmata tassa naakkiarneqqortusaannarmi unammimmata Tiniteqilaameersoq Simmujoor Boasen pissartanngorpoq. Nummer 2-nngorluni Mikisuluk Eliassen Ilulissat, 3-nngorluni Malik Kleist Nuuk. Niviarsiaqqat 13-iniit 14-inik ukiullit naakkiarneqqortusaannarmi unammimmata pissartanngorpoq Niviaq Abelsen Qaqortoq, 2-nngorluni Nadia Enoksen Nuuk, 3-nngorluni Niviti Larsen Qaqortoq. Nukappiaqqat taamatut ukiullit unammimmata Aputsiaq Broberg pissartanngorpoq, tassa Ilulissaneersoq, nummer 2-nngorluni Sivert Korneliussen Tiniteqilaaq kiisalu 3-nngorluni Andreas Isaksen Qaqortumeersoq. Arnat inuusuttuaqqat 15-iniit 17-inik ukiullit naakkiarneqqortusaannarmi unammimmata tassa pissartanngorpoq Sikkerninnguaq Kortsen Ilulissaneersoq. Taamatut ukiullit angutit inuusuttuaqqat pissartanngorpoq Kuluk Jensen Poulsen Nuuk, 2-nngorluni Nikolaj G. Jakobsen Qaqortoq, 3-nngorluni Angaju Geisler Ilulissat. Inuusuttuaqqat arnat 18-iniit 19-inik ukiullit kisimiilluni unammisoq pissartanngorpoq Naja Jakobsen, angutini pissartanngorluni Malik Jensen aamma tassa kisimiittoq. Arnat 20-iniit 34-nik ukiullit naakkiarneqqortusaannarmi unammimmata pissartanngorpoq Maren Jensen Ilulissaneersoq, nummer 2-nngorluni Ivinnguaq Ane A. Olsen Nuummeersoq, 3-nngorluni Louisa Jensen Ilulissaneersoq. Angutit inersimasut 20-iniit 34-nik ukiullit unammimmata etsinngorpoq Kunuunnguaq Davidsen Sisimiut, 2-nngorluni Ove Johansen Ilulissat, 3-nngorluni Mikisuluk Jensen Poulsen Nuummeersoq. Arnat utoqqasaat nukarliit 35-iniit 49-nik ukiullit naakkiarneqqortusaannarmi unammimmata pissartanngorpoq Paninnguaq Olsvig Nuummeersoq, 2-nngorluni Pia Svendsen Ilulissaneersoq, 3-nngorluni Sofia Rosa Jakobsen Qaqortumeersoq. Taavalu peqatigiiffiit avataatigut unammisut unammimmata tassa siusameersut marluk tassa pissartanngorput Kaali Olsvig, to-nngorluni Knud Mathiassen tassa nunaqqataa. Angutit utoqqasaanukarliit 35-niit 49 ukiullit unammimmata pissartanngorpoq Jakob Peter Enoksen Sisimiut, to-nngorluni Vilhelm Egede Nuuk, tre-nngorluni Pavia Tobiassen. Tassa angusat massakkut saqqummiussakka naakkiarneqqortusaannarmik angusaapput. Arnat utoqqasaat angajulliit 50-iniit 59 ukiullit unammimmata pissartanngorpoq Johanne B. Tobiassen Nuuk, to-nngorluni Helene Johansen Ilulissat. Angutit utoqqasaat angajulliit 50-iniit 59 ukiullit unammimmata John Eliassen Ilulissaneersoq pissartanngorpoq, to-nngorluni Apollo Zeeb Uummannaq, tre-nngorluni Algot Zeeb Uummannaq. Kiisalu angutit utoqqasaat angajulliit 60-iniit qummut tamarmik unammisut tassa pissartanngortut tassaapput John Jensen tassa innarluuteqaraluarluni unammeqataasoq John Jensen, taava aamma etsinngorpoq, pissartanngorpoq Peter Olsen. Taamaasilluta inernerit kingulliit naakkiarneqqortusaannarmik inernerit saqqummiuppagut. Killiffissiulaartuugutta massakkut nukappissat qanoq ingerlappat? Massakkut siulisiuttuuvoq Sivert Corneliussen, Tinitseqqilaaq. Tassa nukappiaqqat 13 14 ukiulinni. Tussi uani ersinnginnamik ilimanarpormi imminut ungasissuassanngitsut Andreas Isaksen Qaqortoq aammalu Aputsiaq Broberg Ilulissat. Aana takusinnaavarput imaattoq. Sivert Corneliussen, imaat, Tinitseqqilaaminngaanniit. Nummer 42, Sivert Corneliussen, Tinitseqqilaaq. Qeqertannguaq tikippalippaa, ilaanniinngooq katangaatsiarsimallugit. Ilaanniinngooq katangaatsiarsimallugit Sivert Corneliussen Tinitseqqilaaminngaanneersoq. Sanimini ingerlaqatigiuarpaa sungiusaasuni fransker. Arit qulariunnaarsimagut naamiuk paatini qullaqattaarpai. Uku unammisut ingerlaarnerini tassa inernerit pissarsiagut aamma maqittarlugu paarrunnermit taagulaassavakka. Tassa niviarsiaqqat 13-iit 14 ukiullit unammimmata pissartanngorpoq Ulrikka Mathiassen Tiniteqilaaq, to-nngorluni Nadia Enoksen Nuummeersoq. Nukappissat aamma taama ukiullit unammimmata pissartanngorpoq Sivert Corneliussen Tiniteqilaaq, to-nngorluni Aputsiaq Broberg. Maqittarlugu paarrunnermi arnat inuusuttuaqqat 15-iniit 17 ukiullit unammimmata pissartanngorpoq Sikkerninnguaq Kortsen Ilulissat, to-nngorluni Pakkutaq Egede. Angutini inuusuttuaqqani taamatut ukiullit unammimmata Sinni Tobiassen Nuummeersoq pissartanngorpoq, to-nngorluni Karl Johan Thomsen Ilulissaneersoq, tre-nngorluni Kuluk Jensen Poulsen Nuummeersoq. Unammisuni tassa 18-iniit 19 ukiullit arnani angutinilu pissartanngorpoq Naja Jakobsen Qaqortoq. Angutini Malik Jensen kisimiilluni aamma unammisoq pissartanngorluni. Arnat 20-niit 34 ukiullit. Maqittarlugu paarrunnermi pissartanngorpoq Sørine Broberg Ilulissaneersoq, toonngorluni Ida Nielsen Nuuk, treenngorluni Angerlaq A. Olsen Nuummeersoq. Angutit taamatut ukiullit unammimmata Frit Johansen Ilulissaneersoq pissartanngorpoq. Toonngorluni Uwe Johansen Ilulissat, Ujarneq Tobiassen Nuuk nummer treenngorluni. Arnat utoqqasaat aamma angutit utoqqasaat nukarliit unammimmata Sofia Rosa Jakobsen Qaqortumeersoq pissartanngortoq, Paninnguaq Olsvig Nuummeersoq toonngorpoq, treenngorluni Sara Vera Johansen Ilulissat. Angutini pissartanngorpoq Pavia Tobiassen Nuummeersoq, toonngorluni Vilhelm Egede Nuummeersoq, ja, toonngorluni Vilhelm Egede Nuummeersoq. Taava arnat utoqqasaat angajulliit 50-iniit 59-inik ukiullit, tassani pissartanngorpoq Johanne B. Tobiassen Nuuk. Angutit taamatut ukiullit unammimmata Apollo Zeeb Uummannameersoq pissartanngorpoq, toonngorluni Max Audeberg Tiniteqilaamiit, treenngorluni Algot Zeeb Uummannaq. Tassa massakkut angusat taagukkakka tassaapput maqittarlugu paarrunnermit inernerit. Ja, aajunalu napparsimavit ataatungaatigut Sivert Corneliussen. Kingulliillu tassa ukua angutit utoqqasaat angajulliit 60 qummut ukiullit pissartanngorpoq Peter Olsen. Ja, taamaasilluta maqittarlugu paarrunnermit inernerit saqqummiussimasagut saqqummiuppagut aamma naakkiarneqqoq tusaannarmik angusat. Jens Seeraq, kinaana tikikkiartortoq? Aamma massakkut 13-14 ukiulinni siuttuulluni nummer et-tussanngortoq Sivert Corneliussen Tiniteqilaaminngaanniit apuuffisamut ungasiunnaarpoq. Ingerlalluarpoq. Takusinnasakkut soorlu nukkiorujussuarpasinngikkaluarluni. Kisianni taamaattoq ilungersorluni takanna apuuffissamut ungasiunnaarpoq. Tassa aallaqqaarami aallarnerliulaaraluarpoq ilaa. Aallaqqaaramik aallarnerliulaarunaraluarpoq, aap, imaattumik akuliutissaminik kalattoorsimagaluarluni immaqa aallariarnermini taava iluarseriarlugu ilani malippai katatsikkaluariarluni. Ingerlalluarluni massakkut tassa apuutilerpoq. Ajugaasussanngorluni. 14-inik ukiulinni nukappiaqqani nummer et-inngusalluni. Apuukkaluttualeqaaq. Sivert Corneliussen. Tiniteqilaaq. Tassalu apuuppoq. Aallaqqaaramik kitigaassaaraluarluni. Kitigaaqqaarluni. Sivert Corneliussen. Taamatullu apuuffissamut. Ilani katangaatsiarsimallugit. Uku nukappissat unammisut aallarmata massakkut tassa 32 minutsit missaat ingerlareerput. Unammisut aallaqqaaramik kingulliulluni inissisimagaluartoq pissartanngorpoq, tassa Sivert Corneliussen Tiniteqilaamiit. Tiniteqilaarmiut isiginnaartut nuannaassaqaat. Aap, taamaappoq. Ja. Aamma nuannerpoq. Taakku peqataallugit taama kujanartumik imaattoq angusaqartarnerat. Peqataalluarlutillu pigamik nuannerpoq takullugit. Tassa aappaattut nueqqammisut tassaavoq Andreas Isaksen Qaqortumeersoq, nummer 33. Andreas Isaksen, Qaqortoq. Pakkutaqaraluarluni takanna ingerlaarpoq. Sungiusarluariaruni pakkutani pieriarunigit suli sukkatsinnerussaaq ingerlakkuniuk taamani qajartortarneq. Pikkutaqarneq taamatut sillimmataagami. Taama ingerlalluartigisoq ilimanarpoq tullissaanik taakku atorunnaarumaassagaat. Ukiulluunniimmi ilaa tassa militaqqeriaruniuk sungiusariaruni aamma qularnanngitsumik piissavaat taakku pakkuttat. Andreas Isaksen apuulluinnalerpoq. Aajunalu Andreas Isaksen Qaqortoq nummer 2-tut apuuppoq. Nummer 2-ulluni Andreas Isaksen Qaqortoq. Ja, taamaasilluni kingulleq imaluunniit taamaanngilaq. Nummer 2-nngorpoq. Nummer 2-nngorpoq. Ja, nummer 2-nngorpoq Andreas Isaksen Qaqortumeersoq. Uanga nukappiaqqat naammassippata aallartussanik nalunaaruteqarpugut. Ja, aallartussat nalunaarutigilerpaat tulliuttut. Tulliullutik parruuttussaapput arnat inuusuttuaqqat 13-ini 17-iukiullit, Saskia Olsen Sisimiut, Sikkerninnguaq Kortsen Ilulissat, Pakkutaq Egede Nuuk, Ria Josefsen Nuuk. Taakkulu aallaqatigissavaat Naja Jakobsen Qaqortoq, inuusuttuaqqat arnani 18-ini ukiulinni aallartussaq. Kiisalu arnat utoqqasaat nukarliit Nukannguaq Johansen Ilulissat, Cecilia Sandgreen Ilulissat, Sofia Rosa Jakobsen Qaqortoq, Pia Sørensen Sisimiut, Akisooq Poulsen Ilulissat, Paninnguaq Olsvig Nuuk, Sara Vera Johansen Ilulissat. Taakkualu aamma aallaqatigissavaat arnat utoqqasaat amerliit 50-ini 59-iukiullit, Melina Johansen Ilulissat, Johanne B. Tobiassen Ilulissat. Ja, tassa nukappiaqqat 13-ini ukiullit unamminerat naammassippat tulliuttut 15-iniit 59-ini ukiullit ataatsikkut aallartussat piareeqquneqarput. Aana tikisartortoq Ilulissarmioq Aputsiaq Broberg qiimmassarpaluppaat. Aputsiaq Broberg Ilulissat pingajuulluni apuukkiartorpoq. Aputsiaq siorna qulinik 12-inik ukiulini peqataasimavoq. Arnani aallaqataasussaavoq aamma Peter Olsen Ilulissaninngaanneersoq, aamma taanna piareersimassaaq. Aputsiaq Broberg apuuffissamut ungasiunnaarpoq. Nukappiaqqat 13-14-iukiullit unammisut. Nummer 3-imi tikinersoq Aputsiaq Broberg. Nummer 3, Aputsiaq Broberg, 13-14 ukiulinni nukappiaqqat. Taamaasilluta ullumikkut nukappiaqqat 13-14-iukiullit unammisut naammassipput, pilluaritsi. Ja, taamaasillutik ukua nukarliit naammassimmata uku tulliuttut aallartussat unammeqatigiiaat katillugit tallimat piareeqquneqartut aallartussaassapput. Immaqa piareersarnissaasa tungaanut nipilersuutinnguamik akunniliilaartuugutta. Tassa massakkut arnat inuusuttuaqqat nukarliit angajulliit aammalu arnat utoqqasaat nukarliit angajulliillu ataatsikkut parrutsinneqassapput. Taakkua parruffigissavaat maanngaanniit oqaluffik ataaninngaanniit aallarunik Noahsuk tassaniittoq puttaqut uiariarlugu ilummut kangerliumaneq kangerliumaneq qinnguanut qaaqqat tassaniittoq puttaqut uiariarlugu taava maanga utissapput taavalu puttaqutit marluk aallarfiit uiariarlugit taanna aqqusertik atuaqqissavaat tassa angutit naatsumik parruffiat marloriartussaavaat. Ria Josefsen, Nuuk. Kaja Jakobsen, Qaqortoq. Ikivoq aat. Nukannguaq Johansen, Ilulissat. Tassa. Cecilia Sandgren, Ilulissat. Peqataasut nalunaarsorneqarput. Sofia Rosa Jakobsen, Qaqortoq. Maria Sørensen, Sisimiut. Paninnguaq Olsvig, Nuuk. Sara Vera Johansen, Ilulissat. Elina Johansen, Ilulissat. Johanne P. Tobiassen, Nuuk. Ida Olsen, Ilulissat. Aap, tassa arnarpaat angutertatuaat Peter Olsen, angutini utoqqasaani angajullerpaajusoq aamma taanna parruteqataassaaq massakkut. Parruffissaat paasiniagama tassa taanna ataasiarlugu kaajallakkaani 4 kilometer missarluinnaaniippoq. Taava marloriarunikku tassa 8 kilometer missaani paarsimassavaat. Malittariassani aalajangersakkat malillugit aammalu inoqarfinni unammersuarfiusuni aamma pissutsit pissutaallutik malittariassaniikkami parruffissaq takisuumut arnanut 7 kilometer, 10 kilometerillu akornanniissasoq. Tassa una massakkut parruffissaq 8 kilometer missaaniippoq. Angutini aamma periartoqalerpat taamatut isoqarumaarpoq. Aap, tassa aallarluinnalerput. Taamaanngaanniit aamma malinnaalluarnerussagatta qanoq sivisutigisumik paarnerannut sekundilersuuterput aallartissavarput. Taava aamma angutinut qanoq arnat unammilluartiginersut takusinnaaniassagatsigu tassa sekundilersuissaagut aamma. Arnat ingerlaarfigisussaavarsi. Maanngaanniit aallarussi Nuugaarsuk tungaanut, Hotel Arcticip tungaanut, maangalu kaajallappit uku marluk uiariarlugit aamma aappassaanut taamatut. Naatsumoorfissi orneriarlugu ilummut Hotel Arcticip ataanut kaajallappit uiaateriarlugu maanga. Marloriarlusi. Tassa parruteqataajussat kingulliit piareerunarput. Unammisussat tamarluinnarmik apissipput. Unammisussat ingerlaffissarsi paasivisiuk? Aap, taamaappoq. Unammisussat piareerluinnarmata Sofia Rosa kingumuulaaruni taavalu una Qasertoq Elina Tunumut kingumuulaalaannguaq. Aap. Naligiinneq ingerlavoq. Peter Olsen aamma piareerpoq. Arnat unammilluarisi, ingerlalluarisi. Fem, fire, tre, to, en. Aallarniaritsi! Arnat inuugutit 15, 17-iusut. Sascha Olsen, Sikkerneruaq Olsen, takkutaarfigiuk, Josefsen. Taanna 18, 19, Jakobsen. Sofia Rosa Jakobsen, Qaqortoq, Mia Svendsen, Pia Sørensen, Sisimiut, Peter Kortsen, Ilulissat Paninnguaq, Nuuk, Sara Johansen, Ilulissat. Aap, ikinngitsoraluarsimavara. Arnat Ilulissat 15-inngaanniit 17-inik ukiullit. Cesar Olsen, Sisimiut, Sikkerninnguaq Kortsen, Ilulissat, Pakuta Egede, Nuuk, Maria Josefsen, Nuuk, 15 17 ukiullit, taavalu arnat inuusuttorujulliit 18 19 ukiulinni Ina Jakobsen, taavalu arnat utoqqasaat 34 49 ukiullit, tassa Nukanguaq Johansen, Ilulissat, Cecilia Sandgren, Ilulissat, Sofia Rosa Jakobsen, Qaqortoq, Pia Svendsen, Ilulissat, Pia Sørensen, Sisimiut, Akisooq Kortsen, Ilulissat, Paninnguaq Olsvig, Nuuk, Sara Vera Johansen, Ilulissat, 35 49 ukiullit, taakku arnat utoqqasaat taakku ingerlaqatigissavaat, arnat utoqqasaat angajulliit, 50-inik 59-inik ukiullit, Helena Johansen, Ilulissat, aamma Johanne P. Sofiasen, Nuuk, taakkulu ingerlaqatigissavaat, Peter Olsen, angutit utoqqasaat angajulliit peqataasoq Peter Olsen Ilulissaninngaanniit. Taakku ataatsikkut aallartinneqarput. Aap, takusinnaasagut malillugit suli ataatsimukannerlutik ingerlaarput. Ataaseq eqqaassanngikkaanni kinguutilaarsimasoq. Tassa arnani inuusuttuni nukarlerni siorna Sikkerninnguaq Rialu peqataasimapput. Sikkerninnguaq siornermut toisimavoq, Ria firealluni. Massakkut tassa arnat inuusunnerit ingerlanissaat pissanganarpoq, ukua Siassa Olsen Sisimiuninngaanneersoq aamma Pakkutaq Egede Nuumminngaanneersoq, taakkua nutaartaapput. Naja Jakobsen inuusuttuni angajullerni, taanna siorna aamma peqataavoq. Ullumikkut kisimiilluni, taanna unammivoq 18 19 ukiulinni. Aap, silarput unerisimavoq kisianni qulisimalluni. Aatsaannguaq siallileraluarami maannakkut siallerunnaarpoq, qujanartumik. Aap, qujanartumik. Arnat inuusuttuni taakkuni nigatippassagaanassaaq. Ukua ilatik qanoq takussallugit qanoq ingerlanerit, kisianni takusinnaavarput ataaseq ilaminni suuarnerusimavoq. Qajartorluni. Maanga. Maanga tulakkiartorpoq, nunaqqataasa, iorsinnaanikku. Siulleq ilamini siuarnerulaarsimavoq, taavalu ukua tulliit imminut avissaangalaarlutik. Imminut malisungaannarput. Nummer 44 siuttuusoq. Tassa Sikkerninnguaq Kortsen, Ilulissat. Ukua tulliit nummerit ersinngilaaramik ilisarinngitsoolaarakkit. Tulleriittut imminut ungasinnatik imminut avissaangalaarlutik ingerlapput. Sinneri tunuleriiaapput. Naatamik parrunnermik angusanik aamma taakkua taakkuulluni pissanganassaaq tamatta qanoq inissakkumaarnissaq. Takisuumik parrunnermi aamma qasugartornerullu nermillu imaattoq, uterartumik allannguilaartuartarami aamma. Tassa massakkut Novarsuup tungaanut ingerlaarput, tassani puttaquuiagassaq uiariarlugu qaaqqat tungaanut aamma tassani puttaquuiariarlugu maanga apuuttarfimmut kaajallakkiartussapput taavalu taanna aqqutertik atuaqqillugu tassa aappassaanerlugu ingerlassallutik taavalu apuukkunik tassa apuuteriarpata takussavagut kina pissartanngussanersoq. 44 suli siuttuuvoq. Tungujortumik. Nukannguaq Johansen. Ilalersoq. Ikiorneqassappat ikiortissaanik. Tungujortumik una. Nukannguaq Johansen, Ilulissat. Immaqa uniinnarniarsimagunarpoq. Nummer 44 suli siuttuuvoq. Tulliit imminnut sanileriikannerlutik ingerlapput. Nummer 96 2. 96 2. Siuttuuvoq Sikkerninnguaq Kortsen. 15, 17 ukiulinni, tulliulluni arnani utoqqasaani 35, 49 ukiulinni Sofia Rosa Jakobsen. Qaqortoq. Maanngaanniit takusinnaavara tassa sissami Parruteqataasoq ernanut utoqqasaanut nukarlerni 35-49 ukiulinni Nukannguaq Johansen Ilulissaninngaanneersoq qaannamininngaanniit niusoq. Tassa arlaannik immaqa peqquteqarsimassaaq. Tassa Nukannguaq Johansen Ilulissat unippoq. Uiassaq siulleq kaajallaarlugu ingerlaarpoq Sikkerninnguaq Kortsen tulleraalugulu Rosa, Sofia Rosa Jakobsen Qaqortoq. Taavalu pingajuat, normua takunngitsorakku. Taakku tulleriit imminut malitungaannarput. Sofia Rosa tullinilu. Taavalu aana aamma uiarpoq tungujortumik qalipaatilimmik nuumiussagunarpoq. Soorlumi pakkut taqqinnigunarpoq. Aap, tassa sekundilersugatta parruttut siulersortaata Puttaq Uiagassaq uiarpaa minutsit 10 missaanni. Taavalu tassa massakkut qaaqqat tungaanut ingerlaarput, tassani Puttaqut uiariarlugu maanga apuuttarfimmut kaajallakkiartussapput. Siulliit Puttaqut. Siulliit arfineq-marluk. Siulleq ilaanni katalaannguarlugu pisimavoq, taavalu ukua tulliit imminut ungasigasik Sofia Rosakkut. Taavalu aamma ilai imminnut ungasigasik. Tassa paasisaqalaarpugut Nukannguup sooq uniinnarsimanerunut, tassa qaannani iluaagisimagamiuk Nukannguup, taamaalilluni uniinnarpoq. Tassami, tassa assimi Ilulissat tungaanut assilisoqarsimavoq, illoqarfiup tungaanut, aana talerpiata tungaani tassa napparsimavik Qaqortumik toqqavilik, illutaa aappaluttumik qalipaatilik. Tassa taanna taassuma ataani Nuunnguaq uiarlugu tappikunga avannamut saattarput Nuuarsuup tungaanut. Tassa taanna parruffiat 4 kilometeri missarpiaani isorartutigivoq. Taanna marloriartussaavaat. Tassa parrunnermi siulersortaasup soorluuna Puttaqut Uiagassaq kingulleq qanilligaa. Aap, tassa uiaraluttuarpaa Puttaqut Uiagassaq kingulleq. Aap, Sikkerninnguaq Kortsen. Ilulissat. Tassa minutsit 15-inngaalluinnaat atuarlugit Uiagassaq kingulleq uiarpaa. Tulliatalu aamma Uiagassaq kingulleq uiarpaa. Nummer 7. Alu pingajuata. Rosa. Sofia Rosa Jakobsen, Qaqortoq. Taava uiattut tullii. Tullii pingasut imminnut qanittuararsuullutik uiarput aamma. Peter Olsen aamma siulliulluni. Kiisalu aamma arnani 35-49 Kølund unammisuni siulleq. Peter Olsen. Siulliulluni Sofia Rosa Jakobsen, Qaqortoq. Taakkulu aamma sinnerlugit ingerlaarput. Imminut attuusimaannarlutik. Pakkutaq Egede, Paninnguaq Olsvig. Johanne Tobiassen, Nuumminngaanneersoq. Tassa arnani unammisut uiaaffik Hotel Arcticip ataaniittoq kaallaqqatilerpaat. Assut takusinnaavarput nummer 96, Sofia Rosa Jakobsen, Qaqortoq. Tunuatuinnguani takusinnaavara immaqa Paninnguaq Olsvig, Nuummi. Uiagassaq kingulleq arnartaasa kingulliit sisamat uialerpaat hotelip ataaniittoq. Malinnaavoq Peter Olsen. Tassuuna assimi takusinnaavarput aallartarfik oqaluffiup ataani. Puttaqutit aakku marluk. Taakku akornanni siattarput taavalu naligeeriarlutik aallartarlutik. Oqaluffik, Siunip oqaluffia aamma takuneqarsinnaavoq. Siulliit pingasut sisamat imminut ungasinngillat. Assimi takusinnaasugut tulleriiaapput. Sikkarninnguaq Kortsen, Ilulissat. Aap, tassa parruttut massakkut napparsimmaviup ataani Nuunnguaq tunaartaralugu ingerlaarput. Taanna uiariarlugu aallarfiup puttaqutai uiariarlugit uteqqissapput. Taanna aqqutertik atuarlugu. Taavalu uiagassat puttaqutit Nuuaarsummiittut qaniittullu uiariarlugit apuukkiartussallutik. Tassa assimi takuneqarsinnaapput. Imminnut ungasippallaaratik ilai ingerlaartut. Angutitaat Peter Olsen. Peter aamma ingerlaaraangami ingerlani taanna atigaangamiuk tassa ingerlaarujuinnartarpoq. Siulliusut Qeqertannguaq ingerlaaraluttuarpaat. Sittorninnguaq Kortsen, Ilulissat. Taavalu Peter Olsen, Ilulissat. Pia Rosa Jakobsen, Qaqortoq. Tunuanni Pakkutaq Egede, Paninnguaq Kortsen. Sara Vera Johansen, Ilulissat. Sofia Rosa, Peter Kortsen, Ilulissaniarsuaq siulliuvoq. Kiisalu 60-inik qummut ukiulinni siulliusoq aamma. Ilmuaniippoq Peter Olsen. Taavalu arnani utoqqasaani siulliulluni ingerlaartoq aamma Ilmuaniippoq Sofia Rosa Jakobsen. Inuusuttuaqqani nummer 2-lluni ingerlaartoq aamma Tununnguaniippoq. Tassaalluni Pakkutaq Egede. Nuuk. Sikkerninnguaq siulliuvoq, Sikkerninnguaq Kortsen. Siullermeernerminni ingerlaartut siulliulissapput. Tassa parruttut siulersortaat startnummer 44 Sikkerninnguaq Kortsen siulersortaarpaluppoq, tassa takusinnaanngorparput massakkut Nuunnguup avataatigut parruttut siulersortaat, umiatsiaq tassa parruttut malitassaat angallat Nuunnguup avaqqullugu ingerlavoq. Erniinnannguaq tassa Sikkerninnguaq takusinnaanngussavarput, maanga apuuttarfiup puttaqutai uiariarlugit uteqqittussaavoq. Siuttuat Sikkerninnguaq Kortsen. Aap, takusinnaanngorparput. Aallartarfik nalleriarpassuk minutsit taajumaarpagut. Tassa Sikkerninnguaq siulliuvoq, kingumut atukinnguanilu Peter Olsen malinnaavoq. Siulersortaasoq Sofia Rosa Jakobsen, Qaqortoq. Sofia Rosa Jakobsen, pingajuulluni. 35-ni, 49 ukiulinni Qaqortumi. 15-17 ukiulinni aamma unammeqataasoq. Pakkutaq Egede aamma Nuup. Pakkutaq Egede, 15-17 ukiulinni. Tassa Nuunnguakkut nuiapput tulleriiaaginnavillutik. Aamma Nuup. Angutitartik Peter Olsen siulersortigalugu. Kuttaqusup uiagassat uiariarlugit uteqqissapput. Uiaaffik aallarfiunikoq tikilluinnalerpaa. Sikkerninnguaq Kortsen, 15-17 ukiulinni unammeqataasuni siulersortaasoq. 60-inik qummut siulersortaasoq Peter Olsen. Aamma aallarfik uiaaffiusussaq. Aap, tassa Peter Olsenip uiagassat uiarpai 25 minutsit 40 sekundillu missaanni aallarnerminninngaanniit qaangiuttut. Kuttaqutit aamma tikilluinnarpai. 35-49 ukiulinni siulersortaasoq Sofia Rosa Jakobsen. 15-17 ukiulinni normu to-lu inissisimagallartoq aamma nasaneqquppoq Pakkutaq Egede. Arnani 35-49 ukiulinni unammeqataasoq aamma normu to-lu inissisimasoq Sara Vera Johansen Ilulissaninngaanneersoq. Arnanilu 35 qummut ukiulinni pingajuulluni ingerlaartoq aamma kaajallakkiartorpoq Paninnguaq Olsvig Nuumminngaanneersoq. Aap, tassa unammersuartitsisut oqaluttuat tusarnaarujoorparput. Aamma aana arnani 50-inik qummut ukiulinni, imaluunniit 50-inik 59 ukiulinni unammisuni siulersortaasoq Johanne P. Tobiassen Nuumminngaanneersoq. Kaajallaffik aallarfiunikoq. Kaajallaqqeriarlugu avannamut aallaqqikkussaq. Aap, tassa parruffik qatsungagami aammalu parruttut tulleriiaaginnavillutik. Iluliaq maanga sissamut qaninneq avaqqullugu ingerlaarput. Alutornarluinnarput. Avataat tungerpullu Iluliarasaaq Qeqertarsuaq ersippoq. Qaqqarsuit qaavani sermeq aamma takuneqarsinnaalluni. Tassa siulersortaasut Peter Olsen aamma Sikkerninnguaq napparsimmaviup ataaniittoq Nuunnguaq, Nuunnguup avataata tungaatigut ungasiarlutik. Tassa ilummut Nuuaarsuup tungaanut ingerlaarput. Sikkerninnguaq Kortsen, Ilulissat. Siuttuulluni ungasinnagu angutitaat Peter Olsen. Ja, aajuna avannamut aallartippoq. Johanne P. Tobiassen Nuumminngaanneersoq. Aajunalu. Nuunnguaq nuisoqarpoq. Qaannat pingasut malisungaannarlutik. Startnummer 47, Ria Josefsen, nummer 3 ingerlaarluni. Kaajallaffik tikikkiartorpaa. Inuuniipput startnummer 56. Maja Jakobsen, Qaqortoq. Siuttui Sikkerninnguaq. Uulilaallu Peter imminut ungasippallaarasik ingerlaarput. Ingerlaartut. Inuuniippoq startnummer 43. Cecilia Olsen, Sisimiuninngaanneersoq. Ingerlaartortik siulleq uiassallugu. Aap, tassa qajartortut sisamat tulleriiaaginnarlutik aallartarfimmut puttaqutit uiariartorlugit ingerlapput taanna. Avannamut aallaqqinnissaasi ingerlaartussilu ataasiaqqillugu. Atitsinni puttasumi, puttasoqaani imertitsisoqarami. Tassa ilai unikaallariarlutik, imeriarlutik, imertinneqariarlutik ingerlaqqipput. Aanalu Kaajallaffik, Sikkerninnguaq Peterlu. Jakobsen, siuttuupput. Aamma imertarfimmi imeriarluni. Taava arnartaanni aamma imminut ungasippallaarasik. Tunuani malinnaapput. 59-inik unammaqataasuni nummer 2-nik Kaajallaffik aamma nallerpaa. Lina Johansen, Ilulissaninngaanniit. Kiisalu aamma inuusuttuaqqani 15-17-inik Takusinnaagakkit najoqqutaralugit ingerlulluarpoq imaattoq sikkerninnguartaa. Aamma ingerlaarpaa. Unammiffik ataasiartinneqartussaavoq taakkulu naammasseriarpata nukappiarartai angutillu utoqqasaanukarliit angajulliillu piareersimaqquneqarput. Peter aamma ingerlalluarpoq. Tassa ukua arnat 15-ininngaanniit 17-inik. Nalleriartuarusaarpaa ima Sikkerninnguaq. 35-inik 49-inik, 50-inik 59-inik, 60-inik qummut ukiullit unammipput. Taakkulu akuutseriarpata angutitai ukioqatigiit taakkua aamma aallaqatigiissapput. Takornissaqarlu taama amerlatigisut aallartut. Takoqqissagutsigit tassa qaannat 25 ataatsikkut aallassammata. Tassa arnani inuusuttuaqqani nukarlerni angajullernilu aammalu utoqqasaani nukarlerni angajullernilu parruttut kingulliit maani uiartut minutsit 31 missarluinnaanni atorpaat. Tassa halv time sinnilaarlugu ingerlaarput taakkua kingulliit. Ukua siulersortaasut Peter Olsenikkut 26 minutsingajaat qaangiuttoq uiarput. Peter Olsen, Ilulissat. Inersimasuni angajullerni, utoqqasaani angajullerni peqataasoq. Soorluuna Peter Olsen qaangertittoq Sikkerninnguamut. Tassa taakku unammerujoorunarput. Sofia Rosa pingajuulluni. Sofia Rosa Qaqortuminngaanniit. Sofia Rosa målitsigaa. Sisamaasoq. Tuulluni iluliarniaq. Paninnguaq Olsvig. Kut imaattorlu, pakkutarlu. Nuumminngaanniit peqataasoq. Aa, Nuunnguaq, aamma Nuunnguaq. Pia Sørensen, Sisimiuninngaanneersoq. Arnani 35-49 unammaqataasoq. Unukkuni ingerlaartuni. Ii, siulliulaannguarluni Nuumminngaanniit 15-17 ukiuni peqataasoq, taavalu 35-49 ukiuni Paninnguaq Olsvig Nuummiit. Aap, parrunnermi siulliusut Peter Olsen aamma Sikkerninnguaq Kortsen taakku Noarsummi puttaquuiagassaq soorluuna ungasinnaaraat. Tassa aallarnerminngaanniit 10 minutsit missaat qaangiummat siulliit puttaqu Noarsummiittut uiarnikuugamikku massakkut tassa qanillisussaassavaat. Ija Sørensen, imerusukkuit puttasuniippoq imerpiit. Siulliit sisamat imminnut ungasorujussuanngillat. Tassa Sikkerninnguaq Kortsen Ilulissat, Peter Olsen Ilulissat, taavalu Rosa, Sofia Rosa Jakobsen, taavalu sisamaalluni Sara Vera Johansen Ilulissat. Tre fire-lu imminnut qanittuararsuupput. Siulliit marluk Peter Olsen. Sikkerninnguaq Kortsenilu. Sinilerikannerlutik aamma ingerlapput tulliit. Taakkunannga uisinnerulaanngualaarlutik aamma imminnut taama qanitsivilutik ingerlapput. Peterkut kaajallautilerput. Aap, takusinnaavarput tassa Peter Olsen aamma Sikkerninnguaq Kortsen puttaqut Noarsuup eqqaaniittoq uiaraat tassa 38 minutsingajaat qaangiuttoq. Sara Vera Johansen kaajallauppoq. Uiaaffik siulleq. Noarsummiittoq. Kaajallanneqarpoq. Ilai ungasinnerulaarlutik taakkunannga. Kaajallanneqarpaluppoq. Taakkulu siulersortaasut marluk. Pakkuta Egede aammalu Paninnguaq Olsvig aamma sulinerillutik ingerlapput. 60-inik qummut ukiulinni unammeqataasoq Peter Olsen. Taavalu 35-ni 49 ukiulinni siulersortaasut suli siulersortaarpalupput. Sofia Rosa Jakobsen, kisianni aamma qanilliallassimasorujussuullugu unammisaata 35-ni 49 ukiulinni. Sara Vera Johansen, Ilulissaninngaanneersoq, siulersortimut qanillisimasorujussuarpaluppoq. Tassa una arnani 8 kilometeri nakkajaalaarpoq. Taamaalilluni allanngortoqartuarnissaa aamma suli imaassinnaavoq taamatut pisoqartoq. Siulliit marluk imminnut sanilerikanninnarlutik ingerlapput, Peter Olsenikkut Sikkerninnguarlu tulliilu aamma imminnut ungasigatik tulliupput. Imminnut avissaarnerulaarlutik. Angutit, nikorpiaqqat. Piareersimaqquneqarput. Kaajallaffissaq kingulleq taakku siulliit sisamat Ungasiunnaarpaat. Sofia Rosa Jakobsen. Taavalu Sara Vera Johansen. Naligiinnarlugu kisianni imminnut avasillinerulaarlutik ingerlapput. Sanguffissamut piareersikannerunartut qanippallaarlugu sanguniarluni iluaattarami aaqqerillisaataasarami taamaalilluni sanguniarusaarmat. Aap, tassa Puttarup ujagasat kingulleq siulersortaasut massakkut uiarpaat. Peter Olsen siulliulaannguarluni, Sikkerninnguarlu kingulliulaarluni. Malinnaalluarpoq tunuata tungaani arnani utoqqasaat tukarlarneq peqataasoq. Tassaasoq Sofia Rosa, ilaasinseeraq. Sofia Rosa, aana nallinngilarpaa. Aap. Tassa 41 minutsit missaanni qaangiuttoq taanna Puttarup ujagasat siulliit uiarpaat. 41 minutsit missaa. Aap, tassa. Taakku siulliusut apuuffissap tungaanut aallarput. Qanormitaava. Qaangeritilaannguatsiaramik. Takussavarput kina siulliussanersoq. Angutit imaluunniit arnat. Pingajuulluni ingerlasoq Sara Vera Johansen, Ilulissat. Aap, tassa arlallit Puttarup ujagasat kingulleq uiarpaat. Tassa Tassa takisuumik parrunneq ingerlanneqarpoq. Taavalu taanna takisuumik parrunneq naammassippat tullinnguutissaaq unammissutsit kingullersaat tassa aqagu iligiiaarluni parrunneq. Tassani aamma pissanganartarpoq assut nuannertarpoq malinnaaffigalugu iligiiaarluni parrunneq. Taava unnukkut naggataarnersiornermi præmiesitsissoqassaaq. Aammalu qajartullammak toqqarneqarluni arnani inersimasuni, angutinilu inersimasuni. Siuttuusut marluk Piitaq aammalu Sikkerninnguaq, Sikkerninnguaq 15 17 ukiulinni. Taavalu Piitaq utoqqasaani angajullerni. Tassa soorlumi apuunniutissasut tassa qaangeraakkamik. Nuunnguaq uigassaq qanilliartuinnarpaat. Unammingaatsiarunarput. Ingajuusup ungasippallaanngilai. Ingajuusoq Sara Vera Johansen Ilulissat. Taanna peqataavoq 35-49 ukiulinni. Aap, tassa Ilulissani unammersuarmata aamakku iluliarsuit avatitsinni takorannerluinnarput. Aap. Taanna napparsimmaviup ataanut aallartut ilisimatinnarput. Sikkerninnguaq Kortsen, Peter Olsenilu sanileriillutik napparsimmaviup ataanut tikikkiartorfissap tungaanut ingerlaartut siulersortaallutik, 15-17 ukiulinni siulersortaasoq Sikkerninnguaq Kortsen Ilulissaninngaanneersoq, 60-inik qummut ukiulinni siulersortaasoq Peter Olsen. Tunuaniittut. Taakku siunerput Sofia Rose Jakobsen, Sara Vera Johansen, Kaninnguaq Olsen, Pakkutaq Egede, taakkua kaajallappimmi siullermi naligiillutik ingerlaarnikkut, suli taakku eqimattaallutik ingerlaarpalukkamik. Taakkua siulersortaasut soorlumi oqaluttuaqattaajutigalutik ingerlaartut. Qungujuttarlutillu. Oqalooruttorlunga. Aappani assooqqugaa immaqa taamatut. Tassa minutserpassuinnaapput. Siulersortit tikinnissaannut taamaalilluta maanngaanniit piareersaqquinnassavarput. Inuusuttuaqqat 15-17 ukiullit, 18-19 ukiullit. Tassa nakkutilliisut, angallat nakkutilliisut siulersortaat massakkut Nuunnguami nuereerluni Nuunnguaq avaqquppaa. Taakkua qajartortut nuiliivissapput aamma Nuunnguakkut. Soorlu una Sikkerninnguaq siuarniarsarilersoq. Takussavarput Piitaq malinnaasinnaanersoq. Tassa Ilulissarmiuinnaallutik. Arnani inuusuttuaqqani peqataasoq Sikkerninnguaq Kortsen aamma angutini utoqqaanerusuni peqataasoq Peter Olsen Ilulissarmiu aamma. Tassa apuunniutissagunarput. Kiisalu saniani Peter Olsen, 60-inik qummut Tassa piffissaq atugaat manna tikillugumut 51 minutsi ingerlareerput. Peter Olsen, Sikkerninnguaq Kortsen, Peter Olsenilu. Apuuffissamut ungasiornaarlutik. Aajuna 35-ni 49-ni ukiulinni. Siulliulluni tikisartartoq nuivoq. Ilulissaninngaanneersoq Sara Vera Johansen. Siulliit marluk. Sikkerninnguaq Kortsen Ilulissat 15 17 ukiulinni. Sanianilu. Aamma taakku apuunniupput. Sikkerninnguaq siulliumaalaannguarluni. Tassa atorpaat 52.10. 52 minut. Apuupput Peter Olsenilu. Malitigaannarlugit. Aakana aamma apuutigaluarpoq. Sara Vera Johansen Ilulissat. 35-49 ukiulinni. Taakku pingajussaa ukioqatiminni pissartanngorput. Sikkerninnguaq Peter Olsen aammalu Sara Vera Johansen. Aap, Sara Vera. 52.45 minutsit. 35-49 ukiulinni pissartanngortoq. Aajukulu nummer 2-mut, 3-mullu angunniuttut. Sofia Rosa Jakobsen. Sofia Rosa Jakobsen. Ilulissat. Tikippoq Sara Vera Johansen. Tuullunilu Sofia Rosa Jakobsen, 35-49 ukiulinni. Aortoq. Pakkutaq Egede Nuumminngaanneersoq, 15-inik 17 ukiulinni. Tullersortaassani ingerlaartoq. Sofia Rosa Jakobsen malitsigaa. Aap, Sofia Rosa massakkut apuuppoq. Atorpai 53.50. Aajunalu, 15-17 ukiulinni. Pakkutaq Egede Nuumminngaanniit. Peqatamini nummer 2-ulluni. 15-17 ukiulinni. Tassa arnanut unaqqasaanut nukarlerni nummer 3-uvoq Paninnguaq Olsvig Nuumminngaanneersoq. Aajuna Pakkutaq Egede Nuumminngaanniit tikippoq. Pakkutaq Egede Nuumminngaanneersoq 54.40. Aap. Tassa Pakkutaq Egede arnat inuusuttuaqqat 15-17 ukiulinni peqataavoq nummer 2-nngorluni. Johanne B. Tobiassen. Nuuk. Arnani utoqqatsaani, 50-59-ini ukiulinni. 50-ininngaanniit 59-inik ukiulinni. Pissartanngorluni Johanne P. Tobiassen, Nuuk. Johanne P. Tobiassen, Nuumminngaanneersoq. Aap, tassa tulleriiaaginnarlutik apuusserput. Aamma nuisoqalerunnaarsivoq allanik. Johanne P. Tobiassen, Nuuk. Apuutingajalerpoq. Peqatimmini pissartanngorluni aappaa Helene Johansen uninnikuugami. Ainalu pissartanngussalluni tikisartarpoq. Johanne P. Tobiassen, Nuumminngaanneersoq. Apuuppoq. Aap. Johanne P. 56-35 Johannep atorpai. Johanne Tobiassen, Nuumminngaanneersoq. Kattuffiup siulittaasua. Johanne ingerlaarsimagami ilani katangaatsiarsimavai. Suu. Suli nuunnguakkut nuisoqanngilaq. Nukappiaqqat 15-17-ikiullit, inuusuttuaqqat 18-19-ikiullit, angutit utoqqatsaannukarliit 35-49-ikiullit, 50-iniit 59-ikiullit, unammisassat tullinnguuttut piareersaleriarsinnaapput. Aap, tassa parruttut ilai kingullerutilaarsimapput. Nummer 47. Rias Josefsen. Tunuatungaaniilluni 107. Ja. Arnat 8 kilometer missaat ingerlaarpaat. Taamaalillutik tallimat utaqqiinnarpagut tikisartornissaat. Angutit 15-ininngaanniit qummut 59 tungaanut ukiullit. 20-niit 34 ukiullit minillugit unammisassat ingerlaarfigisussaavaat 20 kilometer missaani. Aamma kingulliusut tallimat pingasut uani takusinnaavagut. Tassuuna takusinnaasagut Qeqertannguaq Tunorleq timaallugu Nuunnguup tungaanut ingerlaarput, napparsimmaviup ataani Nuunnguup. Nuunnguaq ungasippallaarunnaassavat. Ja. Napparsimmaviup ataanut aamma tikisartarfissap tungaanut ingerlaarput. Elina Johansen, Ilulissaninngaanneersoq. Elina Johansen, una. Pia Josefsen, Nuumminngaanneersoq. Nukannguaq una uniinnartoq. Kaja Jakobsen. Imminnut malussukkaannarlutik aamma tikikkiartorput. 18-19 ukiulinnik unammisoq Naja Jakobsen. Arnani 50-inik 59-inik ukiulinnik unammisoq Helena Johansen. Inuusuttuaqqanilu 15-17 ukiulinnik unammeqataasoq Pia Jakobsen. Maanga aputtarfimmut nuingajalissapput. Aap, tassa Nuunnguakkut nuinissaat uteqqivarput. Taakkua tulliullutik tikittussat. Nuunnguakkut nuingalissaaq nummer 3 ingerlaartoq. 18-17 ukiulinnik Ria Josefsen Nuumminngaanneersoq. Ria Josefsen nummer 47. 50-inik 59-inik ukiulinnik unammeqataasoq Helena Johansen Ilulissaninngaanneersoq. Tullaalu Helena Johansen Ilulissat. Unammeqataasoq Naja Jakobsen Qaqortoq. Aamma nuingajalerput. Aap. Aajunalu nummer 3-nngussalluni tikisartortoq. Startnummer 47. Ria Ria Josefsen Nuuk. Nummer 47. Aamma nuipput. Qaannat marluk. Nuunnguakkut nuivaasilerput. Johansen, Ilulissat. Helena Johansen. Naja Jakobsen. Ilulissat. 50-59-inik ukiullit. Inni peqataasoq. Nummer 2-ulluni. Naja Jakobsen. 18-19 ukiulinnik pissartanngussalluni tikikkiartorpoq. Naja Jakobsen. Naja Josefsen, nummer 3-nngussalluni tikikkiartorpoq. Kiisalu Helena Johansen, Ilulissaninngaanneersoq, 50-59-inik ukiulinnik nummer 2-nngussalluni tikikkiartorpoq. 18-17 ukiulinni Ria Josefsen nummer 3-ussalluni. Inuusuttuaqqani 18-17 ukiulinni nummer 3-nngorluni tikikkiartulersoq Ria Josefsen. Ria Josefsen apuuppoq, Nuumminngaanneersoq atorlugit 1 time 3 minutsillu. Aajuna tuneraani aamma tikisartarpoq. Helena Johansen, Ilulissat. Nummer 2-nngussalluni. Nummer 2-nngussalluni apuussiliivippoq. Aajunalu 18-19 ukiulinni unammisoq Naja Jakobsen. Tunuatinnguani aamma apuussiliivippoq Naja Jakobsen, Qaqortoq. Helena Johansen, Ilulissaninngaanneersoq atorpai 1 time 3 minutsit 20 sekundillu. Taavalu tullersortaata. Naja Jakobsen. Naja Jakobsenip atorpaa 1 time 3 minutsit. Nummer 43, Sasha Olsen, Ilulissat, Sisimiut. Nummer 43. Startnummer 43, tassa Sasha Olsen, Sisimiut. Taanna kingulliulluni uiornikuugami. Tassa Nuunnguaq qanilliartorpaluppaa. Parruttuni peqataasoq. Sasha Olsen Sisimiuninngaanneersoq, aatsaavissuaq unammersuartumi peqataasoq. Tassa nummer 4-raluttuarluni apuukkiartorpoq. Startnummer 43, tassa takusinnaavarput Sasha Olsen, Sisimiut. Sasha Olsen, Nuunnguakkut. Sisimiuninngaanneersoq. Nuivoq. Periarfissuusoq. Nummer 4 angussalluni tikisartartoq. 15-17 ukiulinni apuukkiartorpoq Søren C. Olsen, Sisimiut. Startnummer 43. Apuussissamigisiunnaarpoq. Ja, inuusuttuaqqani 15-17 ukiulinni nummer 4 angulluni tikilerpoq, Sascha Olsen, Sisimiut. Aap, Sascha nummer 4, tassa 8 kilometerit paarerlugit atorpai 1 time 7 minutsillu. Tassa Sascha Olsen, Sisimiut, 1 time 7 minutsillu atorlugit. Aap, tassa ingerlaartuarpoq suli. Startnummer 99. 99, tassa Pia Sørensen. Pia Sørensen, Sisimiut. Pia Sørensen aamma aatsaavissuaq unammersuartunut peqataavoq. Tassa arnat inuusuttuaqqat utoqqasaallu ataatsikkut parrunnerat naammasseriarpat angutitai, angutit inuusuttuaqqat, angutit inuusuttut, angutit utoqqasaat, nukarliit, akulliit. Taakkua ataatsikkut parrutissapput. Oqaatigineqartutut qaannat ataatsikkut 25 missaani aallartinneqassapput. Tassa pissanganarpoq angutini utoqqasaani Tasiusarmiut naatsumik parrunnermi angusarissaartut aamma. Qanoq inissikkumaarnersut. Ullaap tungaa Tasiusarmiut aappaa oqaloqatigivara qaannani passukkaa. Imaattoq. Puseriarlugu ussissaraa oqarpoq. Qalipaataa kukkusimallugu, qalipaat naleqqutinngitsoq atorsimallugu. Taava qanilleriarakku takulerpara qalipaataa qullorsimasoq. Taava oqarpoq immattarsimalluni ingerlagaangami. Taava takisuumoornissaminnut